Aprangsi KARDOM kadukawe la KARBT 2.0 YouTube channel long kelangara doana fanstame lapen pinia bangka nili nangli tumhan labang so video long ke VORENG AWARSAI APHUTHAK nang than pachini ponikpo lapen nangli tum ke thek pon longi lake kuan ansi vacancies doma lapen kachar liang deng kuan skineng ma lapen koson se ka apply ning ma lahai mate labang so APHUTHAK nangli tum labang so video long thek long ikpo mate nangli tum chini ikpo la sinali tum kaching hon nang ka support do polote labang so YouTube channel labang ke nali tum subscribe ikon lapen adu hes tame bell arjan theklang dakta nali tum ber ponik denon lapen video ta lang me send pole nali tum share ikon lapen like comment labang nali tum tingni ne pin pen pi ikon tangte pathi hek pen labang so VORENG AWARSAI APHUTHAK le lang polonang lapen thiek pen chethan polonang lapen thiek pen chithan polonang LIC AAO 2023 overview labangso recruitment APHUTHAK dak lang polonang lapen nang litum staminang lang dun iko lapen video lang mesen polten nang litum labangso video share ik lapen channel long labangso YouTube channel long jong sinang komri milang polten nang litum labangso channel ta subscribe ikon tangte prabjin pen dak chithan polonang name of organization bang dak bang kadok aweta chini po LIC full form bang Life Insurance Corporation of India LIC lapen name of post bang dak assistant administrative officer lapen dak number of post bang 300 andol salary mission dak 53,600 and long poni lapen 90,630 rupees an lapen lason chinglok se pena an dak bat poni lapen a job bang ke labang ke central government job lo nalitum dak thek pon long po article category like requirement job location all India lapen last date labang so January 31 2023 si last date lapen application mode dak online sinalitum apply ignang po lapen LIC AAO 2023 selection process bangke written test lapen skill test interview si and pon po lapen nalitum labang so website long dam ingot dagote nalitum details tame long ikpo lapen dak LIC AAO requirement 2023 vacancy details la dak bangka name of post bangke kaduk aweta chini lo assistant administrative officer AAO lapen dak number of seat bang $300 bang so dimpen dak category wise si dak vacancy ke thak pon lo lapen UR tumhan 112 and post do lapen EWS tumhan 27 do OBC tumhan 84 do ST Hills lapen plans tumhan dak 27 do la son thak tak si dak SC atumhan dak 50 an pi pon lo lapen basic pay bang nali tum dak pan lang pon egon lapen education qualification bang dak bachelor degree ki untang abang phu mate abang phi nang po lapen age limit pulote dak age limit bang nali tum dak pan thek pon long igi dak kaduk avike tok du ik thailo lapen application fee bang ki ST atumhan ta dak 85 an bang ke pinai pusi dak ke tok pon 85 rupees labang GST transaction charge lapen GST phano la sining hang abang phutum mate abang phitum stame jogdon ik tamelo lapen pinaan dak do nalitum thek pon long igi activities dak online application start from dak 15 January 2023 ben si cheng pon lo lapen application ends bang dak 31st January 2023 si last date lo lapen exam bang ke prelims exam dak 17.22 February tentative lapen lason dak se dak tok pon adlo lapen ke apply ning bang ke nang litum la so link long dam iknang pon lapang so screen long thek pon long inang litum labang so website long dam pen nang litum apply iknang po aprang se ke apply finally tum registration ba prang nang iklang lapen registration ba prang das nang litum login nang po lapen fill up nang po kenang so nang litum fill up dun iknang po lapen photo application photo lapen signature bang ta upload iknang po lapen submit nang po nang litum a form bang ke lapen nang litum application labang so acknowledgement number bang nang litum alu bang ke nang litum print out ik det nang po lapen advertisement afa nang litum labang so article long bang iglo pulte nang litum dak pen stame long ponik po lapen application link bang nang litum labang so LIC AAO recruitment labang so dim ber iglo pulte nang litum IBPS online ibps.in mate LIC AAO labang so website long stame nang litum han nang pon ikpo lapen nang litum ladak pen se ke apply dun ignang po lapen
aprang sin alitum dak pen registration nang po jong se aprang registration alo pulen alitum dak registration number la pen alitum kibia password la bangan alitum dak berpen security code enter pen alitum submit ingon la pen application dak pen fill up dun iglong po mate apply dun iglong po alitum dak pen thek pon long ek thai po kaduk kavialam alitum la bangso website long wang iklo pulote la pen new user tumang non dak thek pon long click here for new registration alitum dak registration igon dak ber igon lapen alitum registration ni aphan bangela sodim ber ignang po lapen alitum details first name middle name lapen nalitum full name hai hui dak pen fill up dun ignang po lapen photo signature upload nang po details lapen preview nalitum upload documents lapen payment nalitum pipo pinang po lalot pulote nalitum chok ik po ka apply ni a process bange dakadu ka ve details do ik thalo labangso ka apply ho jong sinali tum pini ka siksak do pulti nili phan na homre go ni lista min chirap dunia phan bor i ponpo tangte pini video long banga ning thelo nali tum video kilang pena subs tamening sampo pusila pena sonsona video kilang long veria phan labangso youtube channel nang litum subscribe go la pena dung head bell arjan di dakan nali tum ber ik denon tangte pini video long bangla ancholo la si dume thak me ka duka ve karbitich 2.0 youtube channel long kilang ra do an phan stamen nilhin pen kardom